Латтакхара кхерам болчеран кхерамзалла йолчу меттигашка баха хуур бу Нохчийчохь 1700 сов доьзал. Цунах лаьцна Соьлжа-ГӀалахь хиллачу кхеташонехь хаам бина республикан Ӏедалан куьйгалхочо Хучиев Муслима. Цо дийцарехь, цу нахана керла хӀусамаш нисъян ахча лур ду Оьрсийчоьнан Ӏедалан тӀаьхьалодан фондера. Хучиевс бинчу хаамца, и хаттар шен тидамехь латтор ду республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Оьрсийчуьрчу актёро Житков Ивана бехк ца билар даьхна Дагестанехь божарийн талларан театран пьеса гайтарна эргӀад ваханчу UFC чемпионе Нурмагомедов Хьабибе. Вевзаш волчу спортхочо критика йинера Житковс, цуьнан накъосташа эвхьаза сценаш йолуш ХӀинжа-ГӀалахь гайтинчу спектакльна. Нурмагомедовс Дагестанан халкъ къинтӀера даккхаре кхайкхинера и пьеса хӀоттийнарш. Ткъа хӀинца хӀора къоман шен ламасташ, гӀиллакхаш ду, оха уьш лору, амма оха тидаме ца эцнера иза аьлла, шайна бехк ца биллар даьхна актёро Житковс шен инстаграмехь. Шена кхерамаш туьйсуш хиларх лаьцна хаам бина Житковс. 62 шо долу курхалча лаьцна Нохчийчохь. Вуьйцург ву Куршлойн кӀоштарчу Гелдаганара вахархо. Иза бехке веш ву шех тешна болу нах Ӏехош рицкъ гулдарна. Полисхоша бинчу талламца, стохка лахьан баттахь Хьалха-Мартан тӀера вахархо Ӏехийна цуьнан Mercedes-Benz шен дола яьккхина хилла курхалчо. Базарахь лучул алсам мах бала кийча ву ша аьлла, ахча лург дӀайигна хилла цо машен. И стаг лаьцначул тӀаьхьа гучудаьлла цо Ӏехийнарг верриг 11 стаг хилар. Церан машенаш дӀа а юхкуш, цо гулдина 10 сов миллион сом. И зуламаш дарна чуволла мегаш ву иза 10 шо хан тоьхна. Прокуроро 20 шо хан тохар дехна кхеле ГӀалгӀайчуьрчу вахархочунна Хашагульгов Якъубан. Хашагульгов лаьцнера Ӏедалша 2013-чу шарахь чиллан баттахь Яндарехь. Цунна бехке дуьллуш дара вилаят ГӀалгӀайчоь шех олуш тӀемалойн тобанан декъашхо хилар а, масийтта террор тӀелатар дар а. 2015-чу шарахь оханан баттахь кхелехь бехкъасторхоша бехказаваьккхира Хашагульгов. Иза дӀахийцира кхел йоьдучуьра. Амма кхин а ши де даьлча, Хашагульгов лецира, цо курхалла лелийна хилар шеко ю аьлла. Прокуратуран аьтто белира хьалхалера бехктакхаман гӀуллакх юха а листийта.